Surat Al-Maidah juznya juz 6 ayatnya 6. Wingi selingan surat Al-Waqiah nggih. Badhe tampil malih mboten Bu? Wonten dereng nggih, dereng wonten event mangke wonten event malih saged tampil. Mungkin pembukaan pertemuan PKK saged. Mboten gutok le dandan nggih. Tapi saya kok nggih ya. Oh, besok pengajian. Termudi, Pak? Teriki Ahad. Oh nggih. Bisa ditampil ulang, tampilkan ulang. Benjang Ahad nggih. Nggih. Pun siap kok nggih. Tinggal sedikit kemarin napa evaluasinya di huruf za dan sya-nya kurang mantap. Ditambahi mantapnya insyaallah pun saya nggih. Sampun panggil Bapak Ibu. Baik, kita mulai monggo untuk Nadham Asmaul Husna dulu. Ibtigha'i mardatillahi wa rahmati al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. A'udzu billahi as-sami'il 'alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samaa wa huwas sami'ul 'alim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi badana walhamdu li rabbina wassalatu wassalam lin nabi habibina. Ya Allah ya Rabbana anta maqsuduna ridhaka matlubuna dunyana wa ukhrana. Ya Rahmanu ya Rahim ya Maliku ya Quddus ya Salamu ya Mu'min ya Muhaiminu ya Aziz ya Jabbar Mutakabbir ya Khaliq ya Bari ya Musawwir ya Ghaffar ya Qahhar ya Wahhab ya Razzaq
يا رفيع يا معز يا مذل يا سميع يا بصير يا حكم يا عدل يا لطيف يا خبير يا حليم يا عظيم يا غفور يا شكور يا علي يا كبير يا حفيظ يا مقيت يا حسيب يا جليل يا كريم يا رقيب يا مجيب يا واسع يا حكيم يا ودود يا مجيد يا باعث يا شهيد يا حق يا وكيل يا قوي يا متين يا ولي يا حميد يا مخزي يا مبدئ يا معيد يا محيي يا مميت يا حي يا قيوم يا وجيد يا مجيد يا وحيد يا أحد يا صمد يا قدير يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر يا أول يا أخير يا ظاهر يا باطن يا ولي متعالي يا بر يا تواب يا منتقم يا عفو يا رؤوف يا مالك مالك الملك ذا الجلال والإكرام يا مقسط يا جميع يا غني يا مغني يا مانع يا ضار يا نافع يا نور يا هدي يا بديع يا بقي يا وارث يا رشيد يا صبور عز جل ذكره بأسمائك الحسنى اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وذرياتنا كفر عن سيئاتنا واستر على عيوبنا واجبر على نقصاننا وارفع درجاتنا وزدنا علما نافعا ورزقا واسعا حلالا طيبا
ويسر أمورنا وصحح أجسادنا دائم حياتنا إلى الخير قربنا عن الشر بعدنا والقربى رجاؤنا آخرا إلا المولى بلغ مقاصدنا واقضي حوائجنا والحمد لله الذي هدانا صل وسلم على طه خليل الرحمن وآله وصحبه إلى آخر الزمان. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Kita lanjutkan untuk tahsinnya sekali lagi surat Al-Maidah ayat 7, juznya juz 6. Monggo diambil dengan doa pembuka. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma iftah lana hikmatak وانشر علينا رحمتك من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك رزقا طيبا وعلما نافعا وعملا مقبولا آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Monggo. واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه wonten ingkang dereng kepanggih Ibu, juz 6 surat Al-Maidah ayat ke-7. Kula angsuli wadhkuru ni'matallahi 'alaikum wa mitsaqah. Monggo. Ya. Wa mitsaqahu alladhi wathaqakum bihi idh qultum wa mitsaqahu alladhi wathaqakum bihi
إذ قلتم سمعنا وأطعنا واتقوا الله إذ قلتم سمعنا وأطعنا واتقوا الله. Langsung إذ قلتم سمعنا وأطعنا واتقوا الله إذ قلتم سمعنا وأطعنا واتقوا الله إن الله عليم بذات الصدور. Kompak nih mboten pas, nada satu naik. Innallaha alimun bidzatis sudur. Pucuknya naik monggo. Innallaha alimun bidzatis sudur. Ya panjang milo. Ya ayyuhalladzina amanu kunu qawwamina lillah. Monggo. Ya ayyuhalladzina amanu lillahi syuhada'a bil qisṭa. Qisṭa nggih, mboten kiset, qisṭa. Ulang sulih. Kunu qawwamina lillahi syuhada'a bil qisṭa. Monggo. Kunu qawwamina lillahi syuhada'a bil qisṭa. Wa la yajrimannakum syana'anu qawm. Monggo. ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا. Monggo. شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا
i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ya, ini banyak wakaf bagus, artinya wakaf hasan. Jadi memang mencoba sesuai dengan kaidah wakafnya. I'dilu huwa itu niku satu kalimat. I'dilu ngaten monggo. I'dilu huwa aqrabu littaqwa wattaqullah. Yang potongan berikutnya huwa aqrabu littaqwa wattaqullah. Ngaten nggih? Monggo. Huwa aqrabu littaqwa wattaqullah. Innallaha khabirum bima ta'malun. Innallaha khabirum bima ta'malun. Wa'adallahu alladhina amanu wa 'amilus shalihat. Monggo. Wa'adallahu alladhina amanu wa 'amilus shalihat wa 'amilus shalihati lahum maghfiratun wa ajrun 'azim. Ada yang turun, ada yang datar, tapi banyak yang datar. Wa 'amilus shalihati lahum maghfiratun wa ajrun 'azim. Monggo. Wa 'amilus shalihati lahum maghfiratun والذين كفروا وكذبوا بآياتنا والذين كفروا وكذبوا بآياتنا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم. يا اذكروا نعمة
الله عليكم إذ هم قوم أن يبسطوا إليكم اذكروا نعمة الله عليكم إذ هم قوم أن يبسطوا إليكم أيديهم فكف أيديهم عنكم فكف أيديهم عنكم واتقوا الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون وعلى الله فليتوكل المؤمنون. Diulang riyen sareng-sareng kan dipun bahas. Ta'awudz basmalah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wadhkuru ni'matallahi 'alaikum wa mitsaqahu alladhi wathaqakum bihi idh qultum sami'na wa ata'na wattaqullah innallaha alimun bidzatis sudur. Ya ayyuhalladzina amanu kunu qawwamina lillah syuhada'a bil qisth wa la yajrimannakum shana'anu qawmin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu lit-taqwa wattaqullah innallaha khabirum bima ta'malun.
الصالحات وعمل الصالحات لهم مغفرة وأجر عظيم والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم اذكروا نعمة الله عليكم إذ هم قوم أن يبسطوا إليكم أيديهم فكف أيديهم عنكم واتقوا الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. Ya, istirahat. Bapak Ibu, terkait kalian wakaf niko sesuai kalian kaidah. Jadi memang ada yang potongannya panjang, ada yang memang satu kalimat tapi pendek. Sebagaimana contohnya tadi ada i'dilu saja berhenti, itu kalimat perintah, ya. Perintah disuruh adil, ya. Baik, kita coba bahas dari pertama. Bismillahirrahmanirrahim. Wadhkuru ni'matallahi 'alaikum wa mitsaqahu alladzi wathaqakum bihi idz qultum. Ya. Niki nek lemaos niku misalipun tadi cepet nggih, niku saged wakofnya tidak terlalu banyak memutus, artinya tidak terlalu pendek mutusnya. Kalau tadi ini sesuai dengan kaidah dengan metode al-waqfu, jadi ini aman. Meskipun tadi banyak putus, banyak potongan-potongan, tapi aman. Tanpa tanpa menyalahi. Artinya setiap potongan sebelum ayat ada pengulangannya sehingga diutuhkan kembali. Misal dibuat utuh. Bismillahirrahmanirrahim. واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به إذ قلتم سمعنا وأطعنا. Misal buat satu nafas niku pas, disambung lagi wattaqullah lebih bagus. إذ قلتم سمعنا وأطعنا واتقوا الله. Ya, ini hanya menyesuaikan tanda wakofnya, tanda wakof. Kemudian lanjutannya innallaha alimun bidzatis sudur. Lah, yang kami jelaskan tadi ada wa mitsaqahul ladzi wathaqakum bihi. Niku mat silah tawilah, panjangnya 6 alif. 3 alif atau 6 harokat. Misal itu berhenti di situ. Wa mitsaqahul ladzi wathaqakum bih. Cuman ngaten, tidak panjang.
Misal, terus sambung kembali wa mitsaqul ladzi wathaqakum bihi idz qultum sami'na wa ata'na wattaqullah, atau idz qultum sami'na wa ata'na wattaqullah. Sebetulnya wakaf itu juga boleh tanda shop lam, al-waslu aula, wakaf di situ juga boleh-boleh saja, tapi memang bagusnya di wasol. Jadi al-waslu aula kalau disambung itu jauh lebih bagus. Baru innallaha alimun bidzatis sudur. Ada dengunya di situ adalah mim dhammah dan ketemu huruf ba yang disebut iklab. Ya, iklab itu satu. Hanya satu nun mati tanwin ketemu huruf ba. Niku tok mawon, tok ngidil, tok til satu. Maka kemudian di situ ditandai dengan mim kecil. Artinya apa? Bunyi atau suara huruf tadi berubah menjadi mem. Bukan alimun bidzatis sudur, tapi alimun bidzatis sudur. Seperti bunyi mem sempurna. Anten nggih? Lanjut. Ya ayyuhalladzi, kok yaknya agak pendek padahal tandanya seperti bendera. Itu namanya mad jaiz. Nggih. Lebih kurang atau kurang panjangnya daripada yang tadi mat wajib. Ini bisa, boleh. Ya ayyuhalladzina amanu kunu qawwamina lillah. Nah, di sini hati-hati, ada istilah konsisten itu niki, panjangnya sama. Dari amanu kunu qawwami. Nah, ini panjang semua. Ya, hati-hati itu. Jadi di antara beberapa huruf yang mat tadi jangan sampai berbeda karena panjangnya sama, mat tabi'i, ya. Yang membedakan tadi adalah mat jaiz, kemudian berikutnya ada mat wajibnya. Kula wangsule ya ayyuhalladzina amanu kunu qawwamina lillah. Niku namanya konsisten, ajek. Baru kunu qawwamina lillahi syuhada'a bil qisth. Nggih, boten kiset nggih, tapi qisth. Karena huruf qalqalah itu kalau mati begitu. Boten kiset, tapi qisth. Ya, itu pantulan. Jadi bunyi pantulan asli huruf qalqalah. Kemudian panjangnya syuhada, kok panjang banget? Iya, karena itu mat wajib. Setidaknya 5 harokat atau 5 ketukan. Nggih. Keluang sule kunu qawwamina lillahi syuhada'a bil qisth. Kok berhenti? Boleh. Mau disambung juga boleh, tapi boleh berhenti. Kenapa harus nyambung lebih panjang? Baik, sampai ayat saja. Wala yajrimannakum syana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Wakaf kalau itu al-waqfu aula. Wakaf justru lebih utama atau lebih bagus wakaf. I'tilu. Wakaf juga itu pendek kok wakaf, ya memang aturannya begitu. Huwa aqrabu littaqwa wattaqullah. Pas itu utama disambungkan innallaha khabirum bima ta'malun. Jadi ketemu 2 iklab, nggih. Yang terakhir juga iklab ini. Innallaha khabirum bima ta'malun. Cekap Bapak Ibu. Shadaqallahu
ya. Baru 2 ayat yang kita bahas. Besok masih kita lanjutkan di ayat berikutnya 9 dan seterusnya. Nggih. Monggo kita pungkasi subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka atubu ilaik walhamdulillahi rabbil alamin. Kurang lebihnya mohon maaf. Insyaallah kita lanjutkan kembali pertemuan yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.